Baskan dil, Kırgız dili, Kürküm dine dastan dil. Kırgız dili, babam manas yaşagan, mezgildegi zor tarıktı baskan dil. Ene dilin bilbegen, esi çoğun anıktay. Ene dilin suybagan, eli suyup çarpay. Kırgızmın deysin bana, kıyşanla bilet durup, Kırgızmın deysin bana, Kırgızça aran söylep durup. Kırgız dili жүрөгүм, мана сата туу туткан. Kırgız dili мекеним, менин өлкөм Кыргызстан. Senin dilim ezelteden ulu dil, ululuğun sululuğun tыңдап bil. Ulu tilde burmalabay urmattap, uşul tilde erkin söylep ırdap jür. Kırgız dilin özüm söylep öyrөнгөм, abaltadan ata babam söylөгөн. Sen бар кезде мен тирүүмүн, мен бармын, sen жоголсоң мен жоголом дүйнөдөн. Кыргыз тили бизге керек. Биз кыргыздын уулубуз. Эне тилин сактай билген. Жаңы доордун муунубуз. Dilingе шек келтирбе менин эне тилиме. Аришке өкмөт дем күч бере баштаган. Каалаган максат аткарылбай калбаган. Эмгеги эркин талайы жарык, өлкө жок Кыргызстанда